The late Auntie Edith Kanakaole, and it talks of, um, it is for Pele, and it's called Owaka Kalani, and it is the earth shaking and the and bursting open with the new lava. And a lot of people think she's destroying things, but for us, she continues to make land and up for us. Okay, we do for you, Owaka Kalani. Ai, o wā kalani laule ka honua. Hey, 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 hey. Halulu ka honua i ka ona i e i laila o ka o ka lahalua i mia ela ela kahi e poha ai Pele ka honua puka ela ua poʻohina la e O i ka wahine i China pololino He ʻai, he iʻa mai hola a pau ke kolu He niho nā manu hoʻolulu ka lehua e Nā lehua i hoa me ka maile kau i puʻu o ka huka e Mālamalama he au ua ʻeha ʻeha ka manaʻo o nā kupa o ka ʻāina e E nonome ana a maʻamau uhi uhae manene ai ka hana ka wahine o ka lua He ʻeapa ke akua hiena ena e Poʻuahi ka mahina poli e Paʻapu ka moku o Keawe Ke iho nei ka pele au i kekahi e. He inoa nō Hiʻiaka i ka poli o Pele. Mahalo. Come on, Molokaʻi, can I get a hana hou?